Saya kat sini dah tahu pakai soal yang kerja dan letak di saya sendiri. Saya pakai ni besar bagi dia kalau juga saya hari ni saya menggunakan pasal minyak herba asmak. Dan saya seorang pengira, saya juga seorang pengguna minyak asmak ni, di mana saya digunakan oleh seorang kawan kerana saya selalu menimbang sakit kepala. Jadi masa tu saya sakit kepala dan kawan saya kena antibiyotik lebat. Dan saya migraine, demam, batuk, semua saya pakai. Jadi untuk kepala saya pakai kuat. Kalau flu saya pakai juga. Dan di sini hidung, semua yang tekak, batuk yang dada. Ini saya suka saya dan semua orang boleh try pun. Kena manfaatnya.